Karbi Prime Ra long pen kadu kavya phanta me kardom na pajirik lo. Tang tepini Karbi Prime Ra birta arjuik tha. Phaikuni ni Phai Keparani, Assistant Director of Sericulture, Dipu Pen Patar Piponalong, Kat News Atum Pen Chirap Tito Dunsi, Reformers Awareness Ajay Mek Dipu Polytechnic Adung Rong Marjong along Kapaman Pon Abirta Nangle. Anaralo por Phai Krohinia por pen Mai Pangchengsi, Mai Pu Amir Be pen Alhi Kapachini Apor en. Bangsu Reformers Awareness Ajay Mekalong Alhiaman Pen Inters ADS Dipu Long Kitimung Demonstrator Bordai Daimari Demonstrator Kadon Kropi Lapen Kat News CEO Mongol Singh Hiatum Tetongtu Bangsu Amaya Long Inkia So Kosongsi Kapangreng Nangjima Lapen Inkia Narong Kosongsi Ke Pen Arong Kapat Hinang Puma Lahaya Putak Ratapan Than Pachinipo Lasua long alhia tumari deng pen inkia sota ronpon tu. La pen inkia na rong ta ronpon. Inki kapang reng pen pinang ana ledo. La pen pinang ana himtu na tum ahe maret jilang ilong. Lasi inki kapang reng aning ki hanga tumapang Sericulture Department pen rapungji. La pen sa hema long nang humi pen ason inki kapang reng nang jalam phe chini pon long jipusi ADS in charge long kitimung pen pachini. Tindak awareness kem CD pono tindak dan ni karang pono thama ing pangareng arap tindak dulu lapen alang ti kem ji pan ni hang ola bang ladak pinalang ni temhan hang pono mo koson si ki pangareng di kas padunang jima jadi non alang temhan si ni si tawal ni dak pikan mo je inkia chili ka sema dak itum kar bengong lo inkia chili di man thepi itum department pen kupan ma kaselam itum lapar dun do ni itum nasi itum kompensi wanang nang kada nasi la kepada orji fan plong kan itu dakla private lain hige cili kesemar teman dan nilai dak pintu waktu pikang aja alang itu inkia cili kosong si scientifically kesemar nang jima halau sistem itu thanik betul alang tuhan teknik kan thanik po lapen alang tuhan pacar lipen aku alang tu pasemar pen alang itu production kopan mak itu labang itu department pen and pun labang nasi non inkia cili ador lang na itu ilinong se 14,000 an lele nasi lasso inkia cili semar pen itu labang ke lapan khorosu nanti kali itu mana jum ka khoros pestam itu labang itu semar nasi alang itu mana alifan plong tentum hata tin si tawak pin topikang lapan alang itu apa pan ke claim boy ateng pen pini alang itu man anso se income ke claim di fan tum la kosong si income pa batang jima sutwar tum dak kan pikang lo lapan dang itu penan teponong je non banggi itu iki kapangrang dum sistem dak akhang wang tiklo lapen dak pula pu matipung ahin sistem alang itu sistem itu systematic plan system itu laban klebon bang ko non banggi asila bang isi itu da ning parong pon melo je akhang ban kali non banggi systematic lang bang bomno lapen itu ingi kapangrang pen sistem isi kereng warsai hin itu klebon bang tu hantung la bang pon melo banggi sorry bukatan pusat bang hendak kelang si office dulu tapi no hamran sama bang apa office dulu bang tu lah bang kayak celang pon repo tapi aku jong selang tum jong sem nitung lah bang ni lah bang halam apa nanti lah sudah pihak klim tu koson segelong bahwa ada hatum hawar tumaga lalu lah bang lagi amthang division wise bang office dulu bang tum bang lah bang celang pon apa lah bang tum bang kupon pun lah bang but even though nitung lah bang stem nitung lah bang kupon je lah bang kan lah Denarong Multipurpose Cooperative Society Limited Liam Salong Nonakimi Chairman Lapen Secretary Anparata BOD Members Atum Amena Menang Hoiching Niponsi Ningkan Pho Kachari Ponji Aphanpura Pinipen Saya Mo ke claim kedam kapang chengpona birta perangke pen birta napoli Dengao Multipurpose Cooperative Society Limited Lems Lake Mahamaya Constituency Lapen Nomati Constituency Ara Ratuma Phan Panong Ponsi Bangso Liam Salong Anikan Wang Sitame Sorkar pen kipi pon akejoya sang pen chenglok ason tin tame raratum longpon bom Lason si Lems Angbong pen arta keong lapen angkang ke thenai pulote denarong lemsa isilo Lason si Bangso Lems Kachari pon aron kapathik pon ason si pining lethota kilik chepate ponsi bangkre phuang hoi chepalong si Amena arpukini jebakpon Chairman ang hoy laki sorot teron lapen secretary arpu longsing tokbia tumpensi langchari pon
lapen alang letum arpu kimia tum pini pen sai ke klem pangcheng pang. Chairman Pencheng Lo itu komiti la so ciklu November ciklu pen itu minidat pen la sang pi cheng lo hat tarik pen no tarik an ke dilar pilo ke 10 tarik pini 10 tarik pen 10 tarik an la akimi SOP situ ke patik ateng pensi itu sang bang tipi soteng sip itu pipon po ba pipi keceng lo lepen pipa judita kalau tarik ansi bajul po litum yam sar lonsing terang akhai nakang hon pen litum han la komiti doan aphan persistame nakang hon pen aja ini litum ledak dan arong Alams klem dam pamika dam pamika nai pu pen litum hanang toy pen litum laso ateng pensil litum klem pi pame dam pi pamika po litum la kemia komiti pen ke la pen rad phan jitu sang persitame acek lo jamang persitame litum apor ateng pen litum pi don po persini litum cesik cedang pon la kemia komiti atau an make hopet bangke nilitum la kimia komiti abang ke je dan orang lems ke area mate jitu angkar shareholder ration card persitame 1200 something 1200 nedo si kethenai lo so along ke dan orang lems ke lasi laso along nitung phan mate laso litum dan orang lamps mate kaprek awal sai persistame yam sar ben council Dr. Sar Tuliram Rohan phan persistame litum dan orang lamps along phan je kaching thura mo awal sai litum phan nang pi je phan litum ke chuning ria lupa jirji lapian litum phan nang lang ku sini litum akimia komiti bangke ning chit pon lo la da kenang sot litum along le masitame litum la dan rong lam salong ke long le ke joy du lang la dan litum kenang sot lens la IB nang hela la pen stock room litum kenang sot nang hela la hai awal saita litum phan la council ke cari pon la litum ke cheng honai sa Dr. Tuliram Rohan la pen ke yam sa rum sing teram akai tom alang litum litum phanang matha ponang po la pengke matha busi nilitum komiti pen sisteme ning chet helo la pen nang litum media akorte itum sisteme nang litum pini nang ki komiti pen ke nilitum ning samolo ason thak thaksi kewang jilang ardi sisteme nilitum chirap chitu nang yi rad phan ke pa mesian ji phan ke la pen rad tum sisteme nilitum long nang chirap nang chitu nang ji isia lamps isia society ke pa mesian ji phan lote la de niliram teke dan lamps along secretary akimi ko something pon lasi ini ngarong ulo aja noi litum sar mate sar ka lun singteron nilipan tami secretary akude ni punang ulo so puta alang lipanta churu pajiro la pente ladak dan lamps biodis mane daka committee lamps a committee mate chairman pension kado be nili pandame la poson anghoy nanga pek contact pot alang itu mana ta churolo la pente nili tum non la bang solem solong nili dengdet pen non penana akam matha pon ba nili meta mathalo je ladak den ngolem solong longli philang thi o ladak ason akam dak iklim mi bane wan mi bi mi tu ula la sini tum ki pugang tung ba ke matha bana son halo ladak nili tum isi asap o joy ki pen dak lom isi IB
gelong ji pam yem sa tum pa da council long si yem akai tuliram rong hang pen cheng lok yem la lems ayem sa akai hai kang ba kuling pada me tu ni dang ji ten ladak Asia dima do go down stock la alasona go down dak kimia war saido pasal laso kan temen itu kapre channel pen mane itu benglong pen chenglok nabar long pen chenglok lai itu johang mai pusin itu mathapon lo la penunan bang ke kimi ponji pangsi ni tu mathapon po la si do biara to panta hirjume johang lo je la puson ke claim mi ke dami ke pangsi anamani ke do pata juru bani hirjume johang lo la pendelas nalitum kijusi nalitum pini labang so apor me peneli panangkar jupot nalitum matame news channel to manta jorupa jelo kare tang tipeni karbi prime time birta bangkila pangsi kangtoniklong kado kaveta me domithak me korwang thu